Hei, Olli on siin ja nagu sa tead, siis mul on päris mõned autod. Ühed neist sinna hulka kuuluvad minu igapäevasõiduk E61 BMW 525 diisel ning 291 Mersu 22 diisel, 21 diisel, midagi sükest. Ning täna, nagu lubatud, teeme väikse autopersooni loo nendest kahest autost. Minu igapäevasõiduk, mis mul on juba tükk aega olnud ja natukene vähem aega olnud siis meie Saksa tripi autost. Ja vaatame, kuidas nad omavahel võrdlevad, kui head nad on, kui halvad nad on, miks üks on parem kui teine ja miks teine on halvem kui esimene. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nagu mainitud, täna vaatame üle siis kaks Saksamaa hiigelautotootja mudelit, mis paberi peal on üksteisega põhimõtteliselt võrreldav. E61 2006 aasta 5. seeria ja Mersu vaste 5. seeriale see 2004 aasta E-klass. See E-klass on muidugi maru puhas, lumest muidugi, aga jah. Nüüd paberi peal see lumest peaaegu puhas auto ning see lumest mitte nii väga puhas auto on tegelikult suht sarnased. Mõlemad on siis diiselmootoriga, relatiivselt sarnase kubatuuriga, et üks ei ole 1.6 diisel ja teine jälle 4-liitrine, et on siin 2+ liitrit. Mõlemal on automaatkast, tagavedu ning mõlemad on siis mahtuniversaalid ehk siis saksa keeli tuuringud. Nagu juures olevalt pildilt näha, siis Mersul on õhkvedrustus, mis pika seismise peale vajub natukene lössi ja siis auto kükitab siin ja samamoodi on õhkvedrustus ka sellel BMW-l. Mõlemal on olemas katuseluugid, kuskil siin lume all on meil panoraamkatuseluuk BMW-l ja Mersul on kuskil siin lume all täiesti tavaline, aga siiski katuseluuk. Mõlemal on ees Xenon esituled, mõlemal on olemas ilusti kliima, mõlemal on olemas poolelektrilised istmed, ühel on siis poolnahast, et keskmine osa on siis riidest, ääred on nahast, teisel on täisnahast sisud. Ja kui sina seisad valiku ees, et kumba autot valida, kas BEM-i või Mersut, siis võib-olla see video on sulle natukene abiks, kumba neist valida, sest et paberi peal niisama vaadates tunduvad nad päris samasugused. Nüüd üldistest andmetest nii väga ei hakka üle vaatama, see siin on 130 kilovatti, see on 110 kilovatti, mõlemad tagavedused automaadid ja nii edasi. Üldised andmed nagu massid ja siuksed asjad, neid saab ju igaüks guugeldada või need on autokuulutustel kirjas. Räägime rohkem auto iseloomust ja mis on vaja, et neid autosid siis ülal pidada. Räägime natuke rohkem nende hingeelust ja kuidas on omamiskogemus. Muidugi kindlasti lähme me ka nendega ilusti sõidule. Ja kui ma ütlen nendega, siis ma mõtlen BEM-iga, sellepärast, et Mersul antud hetkel ei ole ülevaatust. Nagu näha, meil on ilusti lumi ja mis meil siit rattakoopast vastu piilub, kui me siia vaatame, on ilusad suverehvid. Okei, ilus on võib-olla palju öeldud, aga jah, siin on suvekad all, siin pole ülevaatust, niimoodi ei tohiks sõita, eriti lumega. Nii et jaa. Pluss see situatsioon, aga sellega ei ole midagi muud, kui lihtsalt paned auto käima ja kompressor pumpab ülesse, aga jah, ei viitsi praegu Mersuga sõita. Mis arvad, kumma automargi kasuks ma lõppude lõpuks otsustan siis? Nagu mainitud, siis see on minu igapäevasõiduk ja selle ostsime siis Saksa reisiks. Kui sa tahad Saksa reisi näha, siis kuskile siia üles nurka panen ma ilusa viite, et sa saad kohe playlisti, mis räägib meie Saksa reisist. Ja põhjused miks, ma kohe seletan, miks me ostsime Saksa reisiks eraldi auto. Nüüd nagu mainitud, see on minu igapäevaauto ja see on Saksa reisiauto ja põhjus miks me Saksa reisiks ostsime eraldi auto, miks me ei läinud minu igapäevaautoga või mõne minu muu autoga. Suhteliselt lihtne. Mina olen terve elu olnud ilge BEM-i fänn, mul on alati BEM-id hästi palju meeldinud. Ma olen alati tahtnud sõita, BEM see ja BEM teine ja Mersud mul ei ole kohe üldse meeldinud.
tegelikkuses ma olen kogu aeg rääkinud, et ma olen terve elu mersusid vihanud, aga tegelikkuses on see, et ma ei tea, miks. Nii et muidugi paberi peal ma jällegi teadsin, miks ma mersusid vihkan, aga ma tahtsin ära proovida, kas need on tõesti nii halvad autod, nagu ma arvan, või on need tõesti nii head autod, nagu kõik räägivad, et nad on. Sellepärast ostsime aga suhteliselt sama spekki pilli, ehk siis 2.2 automaat unikas, et juhul kui see mersu on meeli ülendavalt hea ja ma saan aru, et PEM on jama, sellepärast et kõik mersu omanikud, kellega ma kunagi olen kokku puutunud, nad kõik on öelnud, et ma sõitsin ka kunagi BMW-ga, aga siis ma istusin mersu rooli ja ma ei saa sealt enam välja. Kui nüüd tõesti see auto on nii hea, siis võib-olla ma müün hoopis selle auto maha, nii et vaatame, kas ja kuidas mersu meid teeninud on, mis on minu väljavaated sellest mersust. Aga enne seda alustame PEM-ist. Muidugi mõlemad autod on pre-faceliftid ja kui me tahame PEM-i siseneda, siis selleks on meil vana hea teemantvõti, mitte mingisugune uus ilma võtmeteta keyless go või mida iganes. Nüüd, kui PEM tööle panna, siis siit kuuleb seda vana head rida 6 mörgamist või diislilaginat, kuidas iganes keegi neid nimetab. Mersul aga on meil rida 4 mootor. Visuaalselt vaadates on see PEM rahvaauto nagu rahvaauto ikka. Nüüd mõlemal autol on roostet, aga minimaalselt võrreldes nii mõnegi teise autoga, mida ma olen omanud. Mõlemal autol on keredefektid, aga mõlemad autod üldpildis, kui väga lähedalt ei vaata, on päris viisakad. Nüüd PEM-il on meil lisadest näiteks ise tumenevad peeglid, mis on juba ära tumenenud. Nii uute autode puhul pole vist väga vaja imestada, et on 4 elektriakent, meil on puitlistud salongis, multifunktsionaalne rool, ekraan, keeratavad kliimanupud, istmesoojad, juhiabikontroll, parkandurite väljalülitamise nupp ja CD-mängija ja navimakk ka siin all. Mõned head topsihoidjad, libisevad välja, töötavad ilusti, panoraam, katuseluuk, kliima, mis töötab ning ka püsikas. Spidoblokis, nagu ikka, on meil spido, mis näitab, kui kiiresti me sõidame ning tahomeeter, mis näitab ka mootoripöördeid. Lisaks ka siis kütuseneidik kohe spidomeetri all ning vana hea PEM-ide tujurikkuja tahomeetri all, mis näitab siis hetkelist kütusekulu. Nüüd, mis siin aga puudu on temperatuurineidik. See on asendatud siis muutuva rev-limiteriga. Ma ei tea, kui hästi siin näha on, aga hetkel on ta natukene kriips alla 4. Ja siis, kui mootor läheb töösoojaks või soojeneb ülesse, siis see järk-järgult väheneb ja lõpuks on ta mõni kriips alla 4500 pöörde. Nüüd siin sees istuda on päris mõnus. Tegelikkuses see auto on väga ilus, mõnus, tore koht, kus olla. Meil on nahkistmed, mis pakuvad, need on veel sportversiooniga, ehk siis neil on laiendatav see reietugi nii-öelda. Nad kallistavad täpselt parajalt piisavalt minusuguse paksmao kehaehituse juures, kes on ka lühike, aga ta on täpselt õige kõvadusega, ta on täpselt õige kujuga ja kuna mina kannatan sükse toreda asja all nagu halb selg, siis kui mul ükskõik kus võib valutada selg, vahet pole, mis ma teen või mitte, mul selg valutab. Oleneb muidugi päevast, mida ma varasemalt teinud olen, mis vigastused mu seljal on parasjagu ja nii edasi. Aga kui mul selg valutab, siis üks koht, mul võib olla kõige hullem seljavalu ever, üks koht, kus mul selg kunagi valus ei ole, on PEM-i istmes. Salongis muidugi üks tähelepanu-väärsemaid asju, mida tähele panna siis siukse PEM-i juures on see, et suunatuled kangidel ei ole 1, 2, 3 asendit, vaid tal on ainult 0 asend, mis tähendab, et kui sa tahad näidata näiteks vasakule suunda, õrnalt vajutad, vilgutab ta 3 korda, aga kui sa vajutad tugevalt, kang tuleb tagasi, aga suund jääb sisse. Ja samamoodi ka siis teisega, et lükkad üles, kang tuleb tagasi, suund jääb sisse ja see vajab natukene harjumist, et kuidas neid suundasid välja võtta, sest et kui sa paned näiteks vasaku suuna sisse ja vajutad liiga kõvasti ülesse,
siis hakkab sul parem käima, aga kojamees on sul ikkagi nullasendis. Kas ma ütlesin kojamees? Ma mõtlesin suunatule kang. Jah, ma arvatavasti sellepärast ei näidata bemmidega suunda, et keegi ei viitsi pähe õppida, kuidas need suunatule kangid töötavad. Teine asi, mis on täpselt samasuguse ehitusega, on kojamehe kang. Alati nullasendis, vajutad ühe korra üles, on niisugune intervall, vajutad veel korra üles, siis on kogu aeg töötab ja vajutad veel korra üles, siis töötab kiiresti. Kuidas neid kinni saada? Ma ei tea, ma ei oska. Ma kasutan lihtsalt automaatse pühkimise funktsiooni ja siit kohast saan sättida omale siis, kui terane see jälgimine on, et millal on vaja pühkida. Ja ega siit seest väga palju rohkemat ei olegi rääkida. Kui sa istud siia sisse, sa tunned ennast nagu tõeline mees, sul on mugav, sul on, vaatad salongis ringi, kõik on tume, kõik on uhke, kõik on mõnus, kõik on kuidagi loogiliselt asetatud käe-jala juures. Aga eks ole iga auto puhul, et siin kohas on siis kliimakontrollid, kui meil on mingisugune ekraan, eks ta on ka kuskil siin, raadio on ka kuskil kliima läheduses, teisel pool meil on tuled ja siis aknakontrollid. Sellel bemmil on ka CCC, saan vaadata siit arvutist kohe näiteks, et mis minu autol viga on hetkel. Check control ütleb PDC failure, see tuleb sellest, et ees on üks parkimisandur. Midagi on juhtmestikuga, ta on lühises. Siit CCC-st saame kontrollida ka kliimat, mismoodi on õhujaotus, automaatikaprogrammide käsitlus. Saame sättida ka seat heating distributionit, et kuhu parasjagu kõige rohkem seda läheb, kas läheb pigem seljale või läheb pigem tagumikule. Asi, mis on tegelikult seljavaegusega inimesele päris hea asi. Ja eks siin on ka tegelikult päris palju muid asju, mida ringi avastada. Selle infotainment systemi siis kasutama õppimine võtab gramm aega, aga lõppude lõpus ta ei ole maailma kõige raskem. Nii et paneme siis automaatkäigukasti drive'i peale ja lähme vaatame, mismoodi temaga sõita on. Nagu sa võib-olla kuulsid, siis need uksed lähevad automaatselt lukku. Ma arvan, et see on asi, mida saab sättida ka, aga mulle meeldib, et teatud kiirusel või teatud distantsi läbides need uksed lukku lähevad. Siuke tunne on, et tekib, istuks nagu mingis uues autos. Nüüd sõita on selle autoga päris mugav. Selles suhtes, et see rool on kiirustundlik, mis tähendab seda, et mida aeglasemini sa sõidad, seda kergem see rool on ja kui sa sõidad juba kiiremini, siis see rool on raskem, ehk siis sul on vaja panna rohkem jõudu, et sisestada sama palju tööd, mis on tegelikult üsna mugav selles suhtes, et kui sa kuskil parklas pargid, siis sa ei pea väga palju higistama. Samas maantee peal palju sa ikkagi keerad seda rooli, nii et kõik, mis sa teed, on niisugune hästi konkreetne ja sa ei sõida teelt välja niimoodi, et sa teed kogemata natukene liiga järsu liigutuse. Nüüd me juba teame seda, et meil on iste on päris mugav, meil on rool on varieeruv, et parklas on hea lihtne, aga muus osas on niisugune hästi konkreetne rooliliigutus, keerad kuhugi, siis sinna see auto läheb ja ega üldiselt kogu selle auto sõidukogemus ongi niisugune hästi konkreetne. Ta ei ole kõige pehmem, sa ikkagi tunned, mis tee peal toimub, kuid selle eest ta ei ole ka liiga jäik, et kõik su liigesed ja su selg jäävad ellu, sest et see on asi, mida sa tahad igapäevasõidukist. Maantee peal, kui ei ole parasjagu all mingisuguse rõveda mustriga hästi agressiivselt naelrehve, siis auto on päris vaikne, ei tule liiga palju teemüra siia sisse, mõnus, mugav, lihtsasti juhitav nii maanteel kui ka näiteks kurvilistel teedel.
Ta on hästi lihtne ja jällegi konkreetne, kuhu sa rooli suunad, sinna see autoga läheb. Muidugi sellel mängivad rolli kindlasti ka mis rehvid ja mis vedrustus su autol on, aga laias laastus selle auto juhitavus on päris hea ja mitte ainult ka siis otsesõites, vaid ka siis, kui su tagumik üritab sinust möödasõitu teha. Nüüd, nagu ma arvan, et seda on mainitud juba mingi 5 või 6000 korda, aga sellel on automaatkäigukast 7 käiguga. See tähendab siis seda, et meil on vana hea brindal siin ja meil on reverse, meil on üks käik tagurpidi ja siis neutraalist edasi minnes drive'i peale meil on ka 6 edaspidi käiku. Miks ma seda täpsustan, veel sa varsti teada saad. Ja noh, muidugi, kuna see on PEM, siis tal on ka sportkäik ja lisaks saad manuaalset käiku vahetada. Drive, sport ja manuaalsed käiguvahetused. Nüüd, kuna tegu on tagavealise autoga, siis pöörderaadius on sellel suhteliselt okei. Parem kindlasti kui mingisugusel esiveolisel autol. Aga sellest hoolimata vahepeal jääb siukene tunne, et ta võiks grammikene rohkem keerata. Vahepeal mingites kindlates situatsioonides on mul siuke tunne nagu minu E53 BMW X5 keeras natukene tihedamini, millel oli parem pöördenurk, olgugi et ta oli siis nelikveoline. Nüüd linnaliikluses see BMW väga hätta ei jää. Kui sa vajutad, siis auto ikka sõidab. Muidugi, otsi mulle mingisugune tänapäeva auto, mis linnaliikluses hätta jääks. Ja ega siin ei pea väga vajutama selleks, et ta sõidab. Lihtsalt paned oma jala rahulikult gaasipedalile ja 130 kilovatti küll võib tunduda, et on vähe, aga tegelikult arvestades seda suurt kere, mis kaalub, ma kujutan ette, et 1800 kilo ja seda 130 kilovatti, mis läheb läbi automaatkasti tagaratastesse, see auto liigub päris okeilt. Jah, sa ei lähe sellega kiirendusvõistlusi võitma, aga samas saad sa maantee peal ilusti igasuguseid möödasõite teha ja linnas sa ei jää kellelegi jalgu ja need käigud vahetuvad sujuvalt siin autos. Eeldusel, et su auto on ilusti hooldatud, aga sellest lähemalt juba natukene hiljem. Nüüd nagu sa näed, meie muutuv rev limiter hakkab juba lähenema sinna 4500 pöörde juurde, mis tähendab, et auto hakkab juba ilusti soojaks saama. Ma arvan, neil ei ole korralikke võrdlusmomente, et mis kraadi juures see rev limiter seal kus maal on, aga me teame seda, et lõppsihtkoht on äkki 4800 pööret minutis, nii et arvestades seda, et ta tuleb seal kuskil 3800 juurest, kui ta on ikka täitsa külm, siis me hakkame juba vaikselt lähemale jõudma. Kiirendab ta hästi, maanteel see samamoodi siis hätta ei jää, saab ka ilusti möödasõite teha, kuna tal on 6 käiku, sul ei tule käikudest väga palju puudust. Püsikas töötab siin eraldi kangist, siin all rooli juures, üles-alla liigutus tühistab püsika ära, nupuvajutus taastab viimase sätitud kiiruse ning enda poole tõmmates kiirus väheneb, eemale lükates kiirus suureneb. Ja kui sa tahad näha oma püsikat, et kuhu see sätestatud on, siis siin speedomeetri kõrval on väga ilusti tuleb pisikene märguanne sulle juurde, mis minu arust on siuke päris nice touch. Ka siukse kruusatee peal on tegu päris mõnusa autoga. Jällegi sa tunned neid kive siin tee peal, aga need ei lõhu su selga ära ega lennuta sind kuskile peapidi lakke ega midagi. Mõnus, vaikne, tsiviliseeritud. Üldsegi kogu selle auto kasutamiskogemus nüüd puhtalt juhi koha pealt
nüüd minu kui siukse inimese vaatepunktist, kes on terve elu igasuguste rontidega sõitnud ja päris tihti ka nende rontidega tee peale jäänud või siis need on alla andnud, pean millegi muuga sõitma, siis tihti laenasin ma oma vanematelt autosid ja ütleme niimoodi, et siin autos istudes tekib mul siukene tunne, nagu see ei oleks minu auto, vaid kuna see on minu jaoks niivõrd uhke, siis siuke tunne on, nagu ma istuksin oma isa autos, nagu ma oleks päriselt successful nii-öelda. Siuke saksa ärimees, mitte et mu isa oleks saksa ärimees, aga no, ta sõitis ikkagi uute autodega samal ajal, kui mina sõitsin rontidega. Või noh, mitte uutega, aga uuematega kui mina. Nii 20 aastat uuematega äkki. Nii 10-20 aastat uuemate autodega. Nüüd me oleme põhimõtteliselt üle vaadanud selle, missugune kasutuskogemus on, kui sa istud E61 rooli. Täpsemalt siis 525 diislirooli, millel on M57 2,5 103 kilovatine diiselmootor sees. Kuid milline on siis sellise auto omamiskogemus, täpsemalt siis vastupidavus, remondiarved, kütusekulu ja nii edasi. Põhimõtteliselt me vaatasime ära kõik head asjad, nüüd lähme võib-olla halvade asjade juurde. Väljas on pime, mis on hea, sest et auto on kohutavalt porine, sest et ma sõidan mööda kruusateid, aga ütleme niimoodi, et siukse autoga sõitmine, see spetsiifiline isend on suhtkoht kindel. See ei ole mulle valmistanud mitte mingisuguseid suuremahulisi probleeme. Ta on mul iga hommik alati käima läinud, alati rõõmsalt sõidab mööda teid, kuhu ma teda viin. Ta on mugav, aga siia alla on tulnud panna ka päris mitu eurot. Siia koha peale tuleb ära kindlasti mainida ka seda, et BMW on väga hea auto, lihtsalt sa pead leidma selle hea auto, mitte ront-Bemmi, sellepärast et rondi-Bemmiga sõitmine võib pankrotti viia, sest et need varuosad, kuigi nad ei ole üle mõistuse kallid, nad on ikkagi kallima otsa omad, ütleme niisugune keskmine hinnastus, võib-olla gramm natukene rohkem, aga ja noh, neid juppe on palju, aga jah, kui saad, kontrolli oma auto kindlasti ennem üle, et sa ei peaks kohe kõike vahetama hakkama. Sellel autol, nagu me teame, ma olen ära vahetanud kõik pidurid, mis siin on, ma olen lasknud korda teha silla, ma olen lasknud käigukasti diagnostikat teha, samamoodi ka käigukasti hooldust. Sildade all mõtlesin ma siis muidugi igasuguseid õõtsasid ja pukse, mis siin sees on. Ja seda olen ma teinud 2 korda, sest et kui ma nüüd esimene kord lasin teha, et tehki nüüd niimoodi, et mul silnad on täiesti korras, siis ma viisin ta ühte töökotta, sõitsin, olin rõõmus enda arvates, aga siis mingisugune moment mind ajas täiega närvi see, et kui ma vahetan R või D käigu pealt, et siis auto teeb mis on siis üldjuhul öeldakse, et on difripuksid läbi ja samamoodi see autoga tegelikult natukene väristas, kui järsemalt gaasi anda, nii et ma teadsin, et kardaani vahepukk tuleb ära vahetada. Nüüd, kui ma maja ostsin, siis mingisugune moment olid jälle need vead prominentsed ja ma viisin selle auto päriselt esindusse, mis tähendab seda, et seal sai auto korralikult üle vaadatud ja ütleme niimoodi, et minu reversi ja drive'i vahel vahetus difripuksid olid okei. Need puksid, mis mul, pooled neist puksidest, mis mul seal eelmises töökohas vahetati, pooled nendest puksidest vajasid koheselt vahetust, need olid omadega läbi, kuigi ma lasknud sinna panna mingisugust kõige odavamat kraami, siis 10 000 kilti 6 kuud ja oli vaja uuesti vahetada. Need sai siis esinduses korralikult ära vahetatud, samamoodi ka minu kardaani tugilaager, mis vahepeal natukene väristas ja koputas, mis on omakorda imest, et ta tegi seda tõesti ainult vahepeal ja natukene ja siin on see klipp minu kardaani vahepukist. Kuna ma parasjagu ehitasin maja, siis mul oli endal kiire, lasin esinduses teha ka õlivahetuse ja lasin ka difriõli ära vahetada. Mis tähendab siis seda, et tänaseks päevaks, muidugi siin on vahetatud veel ka ära termostaadid, kõik 3 mootori, kasti ning EGR-i termostaadid, ära vahetatud eelsüüteküünlad, eelsüüteküünlade relee koos juhtmetega ja see tähendab, et tänaseks päevaks mina loen seda kui hästi hoitud autot, vähemalt minu kätes.
aga noh, ega see ei tähenda, et probleemid siin kõik ära kadunud on. Klapikambriga tihend lekib natukene, panoraamkatus ei tööta päris õigesti, aga see on võib-olla niisugune pisikene elektriline viga. Aga muus osas enamus funktsioonid siin autos ilusti töötavad, ta sõidab ilusti, mugavalt, mõnusalt. Korda tegemine on läinud maksma päris mitu raha, aga õnneks mitte rohkem kui see auto, kui ma selle eest maksin, mis ei olnud palju, ta oli üks odavam otsa omasid, võib-olla see oli niisugune õnnelikum ost, aga siiani ei ole üle läinud sellest summast ja kindlasti ei ole ka üle läinud sellest summast, mis see auto väärt võiks olla. Nii et jaa, see on minu BMW E61 525 diisel nimega Elsa, see on minu daily driver ning mis on huvitav asi selle auto juures veel, on see, et kui mina olen niisugune vana, kellel ei püsi autod kaua, mul lõpeb otsa vaimustus nendest, mul tahaks vahetust, tahaks mingit värskust, tahaks uuendust, tahaks iga 3 kuu tagant autot vahetada, siis huvitav on see, et selle autoga seda funktsiooni või seda probleemi ei ole tekkinud. Ma ostsin selle auto märtsis, tänaseks on juba detsember, ma olen 3 aastat sellega sõitnud ja ma ei taha seda autot käest ära anda, mulle see auto väga meeldib, iga päev ma mõtlen, et kurat, siia autosse on hea istuda, kurat, see on hea auto, kurat, see on uhke auto, ma ei suuda uskuda, et mina sõidan ühe sihukese autoga ja mulle väga meeldib see auto. Muideks, see BMW oli niivõrd kõva, et see lõhkus ära minu tavalised tööriistad, nii et ma pidin ostma Mototronist omale uued. Kui sa tahad oma autode kallal tegutseda, aga sul on tööriistu puudu või sul on garaažist mingisugused huvitavad kasulikud toredad seadmed puudu, siis sa võid külastada mototron.ee veebipoodi. Seal saad ilusti ringi vaadata, lisada ostukorvi kõik, mis sulle meeldib ning kui sa kasutad ostukorvi lõpus sooduskoodi Uljan5, siis sa saad oma ostult 5 € alla, juhul kui sinu ostukorv ületab 55 €. Aga nüüd vaatame üle siis mersukese. Nagu mainitud, sõitma ei saa minna, aga mida me saame teha? Nüüd on natukene juba sulasem ilm. Me saame ta ilusti käima panna, lasta talt tagumik üles pumbata. Nii et teeme täpselt seda. Nii, ma nüüd ei tea, kui hästi siit kuulda on, aga meil on lisaks mootori häälele ka kompressori hääl taga. Ja meie tagumik hakkab vaikselt tõusma. Ma kuulsin mingit pst, huvitav, kas ta nüüd lõpetas. Ei, ta ikka veel vaikselt tõuseb. Senikaua, nii kaua kui neid tõstetud ennast, lähme vaatame, mismoodi see Mersu seest välja näeb. No nii, tšüke ta siis siin seest poolt on. Jah, ta on samamoodi tume nagu BMW, samamoodi tal on liistud, samamoodi on tal 4 elektrilist akent, elektrilised peeglid, millest juhipoolne ning keskmine peegel tumeneb. Meil on samamoodi ümmargused kliimaregullid, meil on samamoodi raadio. Okei, siin ei ole nüüd päris ekraani, siin on midagi, aga ekraani päris ei ole, jah. Aga ta on 2 aastat vanem ka. Samamoodi nagu Bemmil, meil on pisikene tuhatoas, meil on sigaretisüütaja ning nüüd ma ei tea, kas see on siis uhkematel mudelitel, kui vajutada seda nuppu, siis peaks siit üles tõusma siin taga olema veel üks pisikene peidukas minu autol, aga seda ei ole. Või kui on, siis ta lihtsalt ei tööta. Spidoblokk, teistsugune kui Bemmil. Meil on ilusti olemas spidomeeter, meil on olemas tahomeeter, siin on lisaks ka füüsiline kell, kütusenäitaja ning, mis tal siin veel on temperatuurinäidik. Mis on asi, mis võiks igal autol olla, nii just in case. Katusluuk. Pole panoraam, aga katusluuk. Meil on multifunktsionaalne rool ja oi-oi, kuhu on kadunud kojamehed, kus on kojameeste kang? Siin taga. Nüüd Mersudel, mis on huvitav, on see, et kõik nende põhifunktsioonid, mida sa igas autos kasutad, on selle kangi taga. Meil on suunatuled. Ja siin on normaalne kang, et ta on ikkagi teatud kindlas asendis. Saab ka valida 3 vilgutust. Aga ka kojamehed on siin küljes. Kui me vajutame siia otsa peale, ta pühib ühe korra. Kui me hoiame all, siis ta peaks
pesema, äkki. Ma ei tea, kas pesu on kulunud. Kui me keerame seda, me saame sättida koemest intervalli. Ja muidugi ka kaugtulede vilgutamised. Mersul on ka eraldi nupp tulede pesuks, mis on suur boonus mulle. Mulle meeldib, ei kuluta liiga palju klaasipesu vedelikku, mida ikkagi on vaja, sest et iga kord meil ei ole vaja tulesid pesta. Ning siit seespoolt, nagu mainitud, meil on poolnahkistmed, meil on puitdekoor, kõik on ikkagi tume, aga siiski, kuigi Mersu võrreldes siis Bemmiga, kuigi Mersu peaks olema nii-öelda luksuslikum pill, siis jääb natuke vajaka. Ma ei tea, ei tundu kuidagi luksuslik. See võib-olla tundus luksuslik kuskil 90-ndatel, aga 2004 aasta kohta on see suht koht basic. Lisaks, kuna Mersu on pigem luksuslikum pill kui sportlikum pill, siis käigukangil meil on vana hea Brindle, aga siin ei ole sportkäiku, siin on tee ja siis sa saad paremale vasakule muuta manuaalselt käiku. Muidugi, siin võiks eeldada, et on meil C-S, et see võiks olla komfort ja sport, aga ei, see on cold, summer. See muudab kuidagi käigukasti, kuidas see mõjub, vahetab kõike midagi. Jah, mis on nagu võiks auto ise aru saada temperatuuride järgi, aga jah, nii ta on. Lisaks, kui ma nüüd ütlesin, et Bemmil on 7 käiku, et 1 tagasi ja 6 edasi ja ütlesin, et see on niisugune tähtis segway või see tuleb hiljem mängu, siis ka sellel on 7-käiguline käigukast, ainult et sellel on 5 käiku edasi ja 2 käiku tagasi. Thanks, meil on 2 tagurpidi käiku, me tagurpidi sõita. Miks? Ma ei tea. 1 tagurpidi käik on suveks, 1 tagurpidi käik on talveks vist. Või oli see, kus sa tahad eriti kiiresti tagurpidi sõita. Ma ei tea, ma ei ole väga Mersu fänn. Kuigi nüüd ta siin väga luksuslik sees ei ole, ta on siiski laias laastus küllaltki mugav, need istmed. Need ei ole küll täisnahast, need ei ole küll sport, et tal ei ole siin seda riietuge nagu Bemmil on, aga ta on ikkagi üldjoones suht koht mugav. Sarnaselt Bemmile need istmed kallistavad sind, küll võib-olla mitte nii palju, aga eks oleneb keha ehitusest, aga mingit moodi ta siiski sind kallistab. Nüüd need istmed minu jaoks, minu keha ehituse jaoks ei ole nii mugavad, kui on Bemmi istmed, aga siiski pikkamaad selle autoga vändata on päris mõnus. Käisime Saksamaal sellega ära ja täitis ära ja väga hull ei olnudki. Ei olnud istme maitse suus, midagi ei valutanud, küll aga see seljavalu ära ei võta. Nüüd võrreldes Bemmiga siin sees jalaruumi on kindlasti rohkem. Palju rohkem asju mahub pikkupidi autosse. Küll aga, mida on vähem, eriti just tagapingis, on pearuumi ning külgruumi. Nagu sa näed, mul on siin taga lapsetool, kui me panime lapse turvahalli ja ise istusin keskele. No ei olnud väga ruumi, ei ülespidi, ei külgepidi. Jalgu sai sirutada, aga that's about it. Bemmis oli aga märksa rohkem ruumi. Kuidas see auto aga on vastu pidanud, milline on tema ülalpidamiskulu ja niimoodi? Võib-olla ma ei ole kõige parem inimene, kes sellest räägib, kuna auto on olnud minu käes võrdlemisi vähe. Ma ostsin ta juunis, siis ma sain kohe, kuna tal ostes olid vead, mida tuli kohe kõrvaldada, tuli vahetada ära roolilatt, sest et rool loksus nagu hull, mis oli nagu väga õudne, millega sõita. Vahetasime roolilati ära, tegime siin 1 rattalaager oli läbi, tegime hoolduse, kõrvaldasime natukene õlilekkeid ja vinks-vonks, vahetasime rehvid ära ja põhimõtteliselt käisime Saksas, seal tekkisid mingid probleemid EGR-iga, selle puhastasime siis ilusti ära ja siiani sõidab ta või sõitis, enne kui ülevaatus läbi sai enam-vähem ilusti. Sarnaselt nagu iga teinegi tagaveoline sakslane, käsipidurit tal ei ole. Need on lihtsalt kõik see klots on jooksu läinud sealt pealt. Aga on mis on. Nüüd nii palju, kui ma varuosasid olen sellele autole vaadanud, võrreldes Bemmiga kindlasti on odavamad, aga eks mingisuguse jaapanlasega saab veel odavamini, aga kõige hullem isegi ei ole. Ja kui ma juba siin väljas olen, siis see auto disain on
ütleme niimoodi, et ei ole väga muljetavaldav, kuidas generatsioon enne seda Mersu nägi välja laias laastus samasugune nagu see. Ehk siis neil on 2 põlvkonna vahel mingisugused muutused ikka on olnud, aga laias laastus näevad nad suht-koht samasugused välja. Samal ajal kui BMW E39 versus E61 no ikka väga palju on muutunud, vähemalt visuaalses osas. Ja seda siis mitte ainult väljast, vaid ka siit seest. Selles suhtes, et jah, mingisugused asjad on muutunud, nad on pannud naha käigukangi ümber, raadiomoodul on muutunud, aga laias laastus isegi rool on neil isegi sama. Et natukene rohkem loovust võiks olla. Aga mida me siis täna nende 2 auto pealt ära õppisime siis? Me õppisime seda, et BMW jupid on kallimad kui Mersul, BMW on mugavam, BMW on luksuslikum, BMW on mugavam, sportlikum. Seda ka, et mismoodi see Mersu siis sõidab. Ütleme niimoodi, et maantee peal päris hea, linnas samamoodi see 2.2 diisel, kuna ta on 4-silkune, ta läheb kiiremini pöördesse kui 6-silkune, vähemalt minu arvates, siis selle 110 kilovatiga ei jää see hätta ei linnas ega väga ka maanteel, võib-olla mingistel suurematel kiirustel, aga siiski see Mersu läks 200 pluss kilti tunnis välja. Aga ütleme niimoodi, et siuksel keerulisemad teed, kus on palju rohkem pöördeid, ülesmäge, allamäge, nagu näiteks Austrias oli, see auto väga sinna ei sobi. Ta on võrdlemisi pikk, ta on võrdlemisi lohvakas, sõidaks nagu veidi vesivoodiga ja pidurid versus minek, versus keeramine, juhitavus. Tavainimene saab hakkama linnaliikluses, elad näiteks Tallinnas, Tartus, Pärnus, Jõgeval, kus iganes, aga ütleme, rallit sellega sõitma ei lähe. Ta on ikkagi rohkem nagu mugavusauto, aga seda rohkem siis kas linna või maantee sättes. Kõrvalteed võib-olla mitte nii väga. Nii et jah, BMW on kallim on teda hooldada, luksuslikum, sportlikum, mugavam. Mersu on äkki vastupidavam, äkki võib-olla, no eks see vajab ka igasugust tegemist siin juures, aga siiski, kui nüüd osta, siis põhimõtteliselt sarnases varustuses masinad C versus C, neil on mingisugune, ütleme, 2-kordne hinnavahe, et võib-olla kui sa tahad alustada esimeseks autoks, Mersu on hea, oled juba edasi jõudnud, siis PEM. Aga noh, kui võtta seda juttu, et ma olen terve elu Mersusid vihanud ja ma ei saa aru, miks, et ma tahtsin proovida, siis see Mersu tegelikkuses üllatas mind, ütleme niimoodi. Ta ei ole nüüd kõige ilusam, kõige mugavam, kõige sportlikum, ta ei ole päris see, mida ma tahaks enda autost, aga siiski ta on päris hea auto, selles suhtes, et läheb käima, sõidab, ta on väga okei mugavusega, selles suhtes, kui ma ütlen, et ta ei ole kõige mugavam, siis see ei tähenda seda, et ta on kohutavalt ebamugav. See tähendab seda, et saab mugavamini. Kompressor lõpetas midagi tööd. Tagumik on veits kõrgem juba. Rattad peaaegu kaapast väljas. Aga noh, siiski tal on omad puudused. Mulle isiklikult nii väga see stiil ei meeldi. Kuigi ega ta nüüd päeva lõpuks ei ole teab mis kole, siis ikkagi võiks... sa ei saa võrrelda neid oma vahel. Üks on üks ja teine on märksa ilusam. Mõlemad on ökod, mõlemad on vastupidavad. Okay, see on nüüd ökom ja supposedly vastupidavam, aga ma ei tea, on mis on. Seal ongis ka see raadio, mis seal on, kui meil on katuseluuk lahti, siis päikselise ilmaga seda raadiot ei ole võimalik kuidagi lugeda. Aga siiski. Kõlbab sellega sõita küll väga hästi, liigub edasi, pidurdab, pöörab, mahutab asju peale. Disain ei ole minu maitse järgi, aga see on talutav nii seest kui väljast. See auto ei ole pooltki nii hull kui see, mis ma kujutasin ette. Nii et mina ei rahule ja nüüd, kuigi selle auto saatus on see, et mina teda ei taha, ma müün selle maha. See on siuke hea winterbeater või tööautoks või teiseks autoks, aga ütleme niimoodi, et daily drive'ida sellega väga ei viitsi. See on lihtsalt minu isiklik arvamus. Mersude koha pealt ma olen väga positiivselt üllatunud. Ma enam ei saa öelda seda, et ma vihkan Mersusid. Ma saan öelda seda, et
mulle meeldib BEM rohkem. Aga sellest hoolimata, kui peaks tulema kunagi mingisugune vajadus Mersu järgi for some reason, siis tegelikkuses võib isegi olla see kere lihtsalt selle mingi 2730 V6 mootoriga, mida teevad 3.2 ja võib-olla natukene rohkem varustust äkki. Et jaa, mina olen selle autoga päris üllataval kombel rahul, aga no saaks ka paremini. Nii et vot, tšükene pisikene autopersooni lugu V211 Mersust ning E61 BEM-ist. Mõlemad on täitsa okeid autod, minu jaoks üks on okeim kui teine. Ma loodan, et siit videost keegi, kes valib nende kahe mudeli vahel, sai šnitti natukene, et mida valida. Võib-olla mitte, kes teab, äkki ma lihtsalt siin iba. Arvatavasti ma siin rohkem iba kui midagi muud, aga need on minu isiklikud kogemused. Nii et kui sul meeldis see video, siis sa võid sellele panna like'i. Juhul, kui sa tahad näha rohkem videoid näiteks selle auto kohta või ma ei tea, kas emmast kummast autost tuleb veel mingit videot, kuna need on müügis, võib-olla mitte hetkel, Mersu ei ole müügis, Volvo on müügis ilmselgelt liiga kalli hinnaga, sest et ma olen päris kaua seda müünud. Aga jah, kui sa tahad näha neid autosid või mingeid muid autosid, siis subscribe siia kanalile juhul, kui sa seda juba teinud ei ole. Ning all kommentaarides, kui sa jõudsid siia lõppu, sa võid anda märku, kumb sulle endale rohkem meeldib, kas BEM või Mersu ning miks.